nulis tandang brengos. Agung. Oké, oké, berarti. Santukan sampun rauh mangkin driki raga ring budalané. Men Bibi, kéngkén. Sumun pragat, apa karo bantené, Bibi? Ratu Déwa Agung Istri, sampun jangkep kantun titiang, dupa, tirta, sasak, sané mangkin titiang kan nyasang témpéné dumun. Nah, yén suba kéto, sasaké malu né punyang kayuné. Suba kéto, gelah kal ngundang malu. Dia ngoyong malu ditu. Nggih, lanturang. Lanturang, lanturang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Eh, kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadauhan. Bin saya lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepang ngat nyén kaki mabuan, oh. Nyuh pang liu, pang ada anggon tiang lawan. Lemo, pang ada anggon lawan. Liu, anggon rako-rako, pang kéto nyén ada dong. Amun to nyén malu dadong. Nah, kedoang dia, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. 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 Nang udiang milah. Banter sih, ada kecot. Mula jelema ngai-ngai. Nah, mau pragat udah malu béja punya kayu nélé anak. Adi, tiga gitu. Nggih, maaf, Bu. Dini, Bu, Bapak si Raja. Ini orang kenal. Pang prasida muka hayu ya intek-intekan. Mapan to, pada nyaman di raga ane paling penting. Intek-intekan nyaman di raga paling penting. Iya di raga ngaé banten. Iya sing malu mado. Iya di raga lekad. Iya masih majemak sing malu anggon ngaé upakara. Iya di raga mati buin pidan. Iya masih lakar magetep sing malu legan pada déwékané. Kemuka séta cakal. Yén dadi ban melah ban upakara, yén deg-degan sinah lakar mundung apa déwékané. Oh, pragat. Tahu sampun. Jani dadi, bo jani, jani nyi. Patut melila cita malu, dong ngalak, kena apa ane jani nak. Oh, kata. Mémé. Inang-inang malu ada nang, belum-belum apa. Tumbén. Ada selendang ubah niki. Adi, adi tumbén ada nak kéné teka dini ya. Tumbén sama pohon bojog lus langsung. Eh? Biasaan bojog wani-wani kan tepuk ke jas kecok. Wah, lemu. Wah, lemu nih. Dia cara pil. Wih, ampura, ké. Nak dados muncul, ké. Sampun menikah, ya. Nak jaket, ya. Maksud lo? Napi niki? Batis, né, batis. Batis niki. Cang mau majujuk lén jelon. Kadén dia gaya macacak. Ya. Mara matemu bani nyacad nak luh. Yén nepuk nak luh benehné belang apik. Ayo, ada kita juga kacat-kacat. Yén to, ci ané, Ah, gitu. Nah, Cang. Adung nak jeneng, nak jeneng Luwak Ingin, jeneng masuk. Apa kadung to? Kan yang Héi! Ulet tanah! Yang cara cicing semprot bensin kolonné. Sing ngelik-ngelik ngenah ja nyemula jelema. Rayu, wah. Nyén ada nak ngerayu? Dah. Pas mudah sing dadi jelema gaé cang tongos nak. Maksudnya punapi? Eh, ngelah ngajin né kéné-kéné. Hah? Hah? Arep nepuk nak muani pekerayan kolon lo. Mantan dados ya kéto. Nah, nak jai kéto. Mang. Bang, yang kan kéto. Ada satu ngomongnya. Nah, sok, sok, aduh, Pak. Tumben di alas sebuah lalu. Jani. Hah? Nah, ini kelakuan jadi. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Eh, mara ya. Jelas namanya ajak nyosor, goblok. Sing sani ngelah kena. Dah mudah makin bae bangkung nah. Gaéné yang pengurus sih. Nolak. Wajah, wajah. Dia nak polos. Polos ini. Nyén maksud, Bang? Pasti barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada lah mayat nyén orang mati. Jaga iwang. Eh, macam-macam ya. Yang nih. Oh, oh. Eh, wéh, wéh. Amun yu bani ba aja aden saya. Yu baru urus aja saya. Kecuali. Kecuali apa? Yu nyak aja saya. Ayo. Dah, dah, dah. Dah. Dah, yang, dah. Dah. Dah, dah. Dah. Dah, yang kisah dah ngapa? Pang yang dini, pang yang dini. Ada apa kalau yang dini ya? Wéh, dah, dah, mayang, mayang. Mayang, mayang. Ah, ngoyong dah gisiang. Eh. Eh. Orang mau meresek. Eh, itu ada nasib. Yang mula nasib lo, nyak-nyak aja mau kecaplok. Sing ngadi kelih, sing mula ganden nerima aja nyak aja gitu. Jadi mana mau gisiang gitu, sing ada buat putih. Aduh. Mawang bilang ini. Sudah. Yih. Kemudian punya lo bente-bente ya. Nak kenal sama kenalan aja. Lo, né semua, né kenal, né semua. Satu. Né lega. Kemudian. Ngoda tumben dia ngerasayang buka kéné. Suka kecunduk beli lén putruk bayuné. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang paling. Yéning sing sida ketemu. Sudah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Udah ngaku basang layah. Nih, mau takon nih, nak, nih. Busan keneh betapa. Iya. Kéwala sing banget kéné. Ya. Sing maan kenal. Kéngkén pitutur pekak, sekonden tawang patut mabasa peken bener. Masa peken? Bener. Matian itu. Oh, di peken beli basa gitu maksudnya. Kalau kan di tiang. Raga Bali, dia pragat meli. Yang alih bebungkilang, icung raga basa, dia beli peken beli basa. Oh, iya, ya, raga dadi nak Bali, tedun ke Sengerajang, sing bisa, harus, harus ngaé, dia meli-meli. Bekawan dong, makan itu basa di peken. Artinya, iya, kéngkén basa luung, si lawar, né lawar, kéngkén basa. Hah? Basa pang luung. Mapang Madurasa. Madurasa. Ah, do lebihan sera. Ulu ya. Ah, do lebihan isen, pengah, kunyit pengah gitu. Yén anu ja adung ja ketang mula. Dah malu nang kowe gitu. Lablab, malu. Ah, kunyit lablab. Cina kau kayak lawar nih. Ini bolong. Yang aja muda yang benar-benar gitu ya. Jero aksamang titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang rada kubluk nawenin pemerno di sini. Nggih, nggih. Aksamang. Nggih, ngruduk ampun kan. Ah, tiang adi sing ada nak ngredug gengan. Tiang masih. Oh, nyang ulah lemah jaro-jaro. Ah, beli kita jayangan, beli nang. Kan bagus sekali atuh. Kalau silap méng buta, yén méng né kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén méng buta jangan awak. Pedas masih nu silap. Nanti melengis kan. Yén bakétan tiang dadi méng né. Oyong banyi. Galak-galak. Nak mula kéné lu galak-galak kéné. Ya, adi galak orangnya. Nah, bener-bener yang matakon kira gue. Beli gitu dia. Beli gitu ya. Galak ada tuh. Awak sing bikin muni lah. Menang deh naé. Beli. Jadi yang mau beli kamu. Yan, sing ada lén, mantap. Ida Bagus Istri. Ida Bagus Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé dia Ratna Banyu. Lalu ada liangé itu nih jegege. Punika wantah hari. Ah, dia Windu Sari. Nah, aduh, lu jangan itu beli. Bangun nih, Bang. Oh, niki sira niki hari niki. Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan ini. Ya, penyeruan. Ida Dewa Istri. Tuh, penyeruan masih bensin. Sira wau. Tiang mapesengan kecubung cantik jelita. Adi jegég bada. Bada. Boleh lihat ini, Bu. Cara capung nguncang tadi. Nah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Ah, asal lu ngono bayang. Jarak dulu, bawa gitu. Ah, saya ngeken. Bawa kene. Saya ngadi orang, mau malu. Lah, ingat kan. Nah, kok sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kita pengangguran nemu lacur. Nemu sintrik. Ini kata betul-betul. Hah? Oh, nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Pilih malih. Anu, aku seneng ati kan. Ya, gua kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Karena ya koneng karuannya. Ya nanti, kalau nyeludek kan mau mengentel peninggal itu. Nah, kan dia mau cenik kini, mau alit kini, mau ambil ke dia lagunya, nah. Gak bisa banyakan, bisa lo. Jangan menceng bungut matunya. Gue nak hancur gitu. Banyak ngono. Ini mboknya ada, Bu. Li, bangun, Li, bangun, Li, bangun, Li. Dadi mai bayang dulu sing kéngkén. Nah, bangun. Ci jadwal tegaan, gua nah. Iya, awak aja sampun ci boleh, pasti gua sing kali ini. Ya, ada nih. Titiang mawasta Putu Windusara, Ratu Lawa. Windusara? Inggih. Eh, sepan. Windusara. Adi Windusari. Adi. Windusari. Ada tiangé, dia Windusari, Bli. Aduh. Kéngkénang kan ini. Nah, kéné Bli nah. Yang nak nu liu ke nguduh bén di abéng-abéng ya, yang sedang nguduh marané. Minab wénten sané kirang puniki tampil. Liu koné nguduh, mumpung nggak beli dini, tongosnya ada yang lu kejap nah. Sampun, Ratu. Eh, ada yang jap abéngé nu liu yang nguduh. Tiang sing idang bangun, sampun tiang boleh, sing idang bangun. Dan nak, sampun nuwun tuh, udah bangun. Tiang Windu Sero, tiang. Sing idang bangun. Eh, ini ada, ini ada, ada. Windu Sero. Windu Sero. Windu Sero, tiang Windu Sero. Ini Windu Saru. Saru gua pané. Cara kacau sing mau susah. Bro. Ah. Eh, kalau sekan-sekan bengé ini dulu yang jami. Eh, si Dadi bener kita ngiring itu, Bagus. Apa banten nih? Apa banten main udah malu? Ayo, malu ini. Borin tiang Palungguh Cokor I Déwa. Mriki nah. Ampun ngajeng batis papat. Apa? Méja, kursi. Wah. Sing idang, tingting yang sangkol yang jam. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lagu dini. Dia lagu. Adi né nyangkol, Dor. Beli Putu. Nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Purun titiang nampek, Cokor I Déwa. Kemudian sing, Beli. Kadang gelah anu ngene kene iki. Ratu Déwagung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun ketaler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan peteng. Beli Putu, nang mai paokin ja gelah. Purun titiang. Kemudian sing, Beli. Beli, kok tinggalin kok. Yén sing pelih dan gelah, ada telaga ditu, Beli. Waduh. Punika wantah wangunan titiang sampun ketawa gelem-gelem. Palungguh Cokor Dewa wantah ketawa. Cang nglangunin pesan ragané to. Kaitarin bunga sarwa warna. Gelah jeg demen pesan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, pacecingak kemu, Beli. Terus, tiang sampun kebayang. Beli. Nang tingalin to di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudiané bénséan warnané masalang kuning, Beli. Déwa Agung Istri. Tiang sané masawang kuning punika. Minab sangkaning dedinanipun wantah nilem punika ring nutung. Mawastu daki dekilipun. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa to luh lawaning muani, Beli. Lanang sareng istri punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirip angsané masawang kuning to sing nawang. Kénkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar ngitungang tegeh éndéng. Sing ja lakar ngitungang daki kelawaning sing pepadan, Beli. Yén sakadi manah-manah, indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring pangebot punika sané masawang. Taler cumpu sampun katuek kenehipun antuk sané punika. Nah, yén kéto, Beli, nang Beli buin cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna kuning. Rasa ten mari gelah dot ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng keneh, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning punika. Oh, Beli. Nyak Beli ngayah, Beli, gelah, Beli. Duaning titiang kawaru antuk jagat dué sampun kepala dué Palungguh Cokor Déwa. Sampun ja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Iwa permanan titiang wantah menang dumun. Puniki wantah sekar sané arsang Palungguh Cokor Déwa. Kénkén gelah men, Beli. Beli ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun adi. Yén bunga kadén biasané sumpangin, Beli. Waduh. Napi jadi tiang purun? Malih bos wénten paudan dana mantri, pasti titiang jagi kebangetan. Pemuda sing, Beli, yén suba gelah ané ngandiké, sing ada nak bani, Beli. Yén asapunika, titiang jagi ngaturang ayah terus, Beli. Men ring dija gelah negak, Beli? Nah, dini gelah negak, Beli. Men dija gelah negak? Dini gelah negak. Punika daki pisan. Laksamayang sampun salit arsa. Yan Palungguh Cokor Déwa jagi lédang, terus punika malinggih ring suker titiang Ratu. Ditu gelah negak, Beli. Dan kenapi? Tiang benan Bandung. Baru kamu. Béh, Adi, mara balik mondok, kan? Bon, sumpah-sumpah. Tegak mau keluar itu di negara serang kopi, ya. Waduh. Sama tiang. Duaning sampun suwé bukan tiang wénten polih enak. Tiang pernah. Iya, di ke Tegal itu. Apa bukain negara? Jangan jalur ngaluluh kéné niki. Minyak dulu kelona. Titiang nénten jodoh, yén wénten sapunapi, sapunapi lénak. Oh, nah, nah. Panyeroan duwé nah. Nah, nah. Nah, ada yang ini, nah. Eh, minyak WA gén yang nah. Cek, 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 cek. Oh, duwé apa? Ceng. Ceng, ceng, duwé. Namu ada yang, nah, ada yang beli buku. Ada yang beli buku. Béh. Béh, ini, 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 ini. Daya itu. Iya, betawang. Uli gedé pun penyingak adinné betawang kok. Dosan adinné, dosan adi sampai jatuh hati nya. Oh, aku iri, kan. Iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu, ya. Wah, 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 ayo, ayo, ayo. Aduh, kan ngeliang-ngeliang nak nih. Aduh. Wah. Aduh, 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 aduh. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asané endi jo miré, lén tetap. Tapi. Wow. Nih. Isi manting-anting. Tawang. Sira. Sini. Ya, sini. Asané pilar ini, asané pilar. Pilar. Ané onyang nak nawang tuh. Hah? Pilar. Aduh, pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Ada. Apa spiral? Spiral. Viral gitu nah. Aduh, dagang. Aduh. Awak kecundang eh. Dikit yang jagi ke beringkit. Iya. Ada kucit. Wah, anjing ada kucit. Siur, kucit. Kucit ya? Ya kan seken, Ci. Engkén. Céléng. Céléng. Potong, Ci, mula potong kucit. Yén kucit kan beli dori ikut nih. Ci di muka ikut nih. Mai lumbih ya. Lumbih. Wanen san lagi ngelumbih-ngelumbih. Ya kalau lumbih macam-macam gitu. Amak. Tuh. Ada ngalo. Ada ugau. Ada ugau, ada sampi tengalo di kengetan. Artiné? Ada lega, ada tampi makelo ketingetan. Ais. Bangkok. Artinya cara pada ada begini. Kalau long ada generasi pada ada. Aduh, wih, bisa ayo tuh. Mumpung ibu, kan iki no, yén tukar nglarayanang puri harus ngalih cewek. Eh, nika cewek-cewek niki ampun ngalih bécong. Dong, itu nang puri. Né jani rabi alih. Calon kurenan, calon somah. Nggih. Yén bawa ngelah calon somah mara ngaé puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu gitu nah. Rayunan. Aduh, layah basané. Mula kéto rayu malu mara rayunan. Tapi nawa titiang Déwa Agung Istri. Titiang mas-lasa tuh. Kan orangnya, kan orangnya. Niki sané ni ané ganteng, tapi niki kenal aja. Ada, jangan lah ganteng. Oh, ada yang ganteng. Ada penyanyi nih, cara penyanyi nih di Jakarta nih kan, Abi? Oh, aja, aja. Oh, pasti dikira cara dong. Penyanyi Jakarta nih stroke tuh. Terus. Terus. Wah, niki dia stroke. Tugasnya ini asal berarti ngetel puasa kena. Tuh, level Leslie ada nih. Tapi nih, level Leslie. Oh, epilepsi. Epilepsi. Ayan nak tumén nak ayan gesto. Eh, ayan bahasa Bali no. Apa? Ayan. Ayan. Bahasa ulung di bebong nih. Oh, yén ayan tuh nomor 1 lekad ngerayan. Nah, ngerayan tuh. Eh, penuning tuh yén ayan niko timpalné bébék. Hah? Siap ke siap? Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, gitu dah. Oh. Gelah nak kalau tak terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Ini artis. Nggih, wih. Pasti né viral magending dangdut nika niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta tuh. Tahu, tahu aja demen. Ya kan saya ke kafe lah no. Ampun nika nika no. Tuh orang. Nak kéto di kafe nak dangdut. Oh, yang suud yang dadi raja lah nih, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapakan. Tapakan napi magending dangdut? Ngiring sesuun Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nyoli di Banyuwangi itu. Ayu. Duh, ya Ayu aja. Itu mah solah. Kan di, nak biasa di pura masolah. Nggih. Ida masolah, dua sofa di kafe. Muh, kanti ngasen dulu. Ini. Ini raja apa-apa nih? Tumén dadi raja. Aduh, raja jauh ke kene aja. Nih. Sing jauh. Nah. Buang. Ah. Gék, gék, gék. Wih, gék, gék. Yén ngomong. Jadi orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apa Oh, gitu. Gék, gék. Yén ngomong, majujuk. Tadi nyongkok ngomong. Berarti onyang ada pong cang kate. Bilang ada anak ngajak ngomong, orang majujuk. Wau nak piragi di tiang tuh. Hah? Pun nak kisi-kisi. Oke. Sing ada tuh. Apa? Yén aliang saya di beburon, bisa kadéna siap boiler aku. Sing. Sing, nah, coba, coba. Sing siap boiler, sing tahu. Coba nyi mererot tuh, coba nyi mererot. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Nih. Nih bir. Bir. Botol gedé. Nih Sprite. Yakult. Coba nih mererot, coba nih mererot. Coba nih mererot. Nah, aduh, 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 aduh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, cocok. Polisi tidur. Ah, belum, belum. Kain cicing. Oh, nggih, nggih, nggih. Coba tuh, nggih, coba niki mererot. Eh, coba mererot, oh, coba, coba nih. Oh, coba mererot. Oh, oh, ayo, ané Itu seman saya. Ané niki, yén aliang di WC. Nah, niki shower. Oh, shower. Ané nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Pas, pas, pas. Sing. Nih. Cedok wék. Cedok wék. Apa nih wék? Wék, ba wék, lain malu cedok tuh. Bin jaruh wong ngono semua. Ah, pun wénten cewek kéné. Nah, kalau ayu, ya mancing-mancingan kedua gelah, ya mau genep gelah bisa. Tapi bisa ngeliat tuh. Bener orang mana coba. Bang gending, gending rakyat dangdut. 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 Happy Salma. Weh, Happy Salma. Dangdut adi Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, gitu makanya. Happy Salma. Ya, ya, nah, di Jakarta cara Ico. Hah? Ico niko. Krisnawati? Ico dulu. Sing Ico dulu. Walu nak kira. Hah? Calon arang. Suun, suun, dadi patih, dadi raja Buddha. Nah, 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 nah. Ya, inguh, Cang. Jani kerja, jani. Cang kalau melinggih. Inggih. Cang guru. Hah? Tapi bukan yang guru, melinggih. Nak kena cang, cang raja jani. Ini marun sama Buddha ngono seperti. Apa aja kena ning orang. Terus latihannya misi sing gitu. Main-main ini. Nih, nih, nih. Yang udah bisa. Nah. Orang gitu, pasti ngi kan empuk. Apa sing ada? Buktikan. Buktikan, buktikan, Bos. Buktikan. Cen kéné, selemi apa kan? Napi ya? Pemunyi itu. Meniki napi? Oh, permisi. Salah. Iya. Yang bumi mau munyi ngerepet sing dingeh. buduh ben misi bongol. Sing bongol dogén. Engkén? Yén mau buduh, bongol, buta. Bongol orang jangan. Nggih, coba, coba. Eh, iya kan seret. Nggih. Jani silih kéné clip on né. Eh, né ci clip on dah. Niki clip on. Clip on. Nah, ci klip-klip ci silih cang. Eh, ada liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumben. Ada sing ya. Baru petang siang mie kan perlu orang tepuk tangan di malam. Né anggo sejarah. Cang dadi Raja Buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Iya. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur bersama Ibu. Om Yangé. Om Yangé. Aduh. Aduh, ada Om Yangé. Ada wong apa mémén tu jak papan tu, eh? Om aing. Yang kan raja, nguasang jagat dini di Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi kan? Ini aja stres nih. Aduh, inguh cang dini wéh. Oh, di, apa adané judulnya? Menawa Ratna. Di Menawa Ratna. Itu Menawa Ratna ini. Menawa Ratna. Ingat-ingat nah bareng lah. Eh, mula-mula bisa stres yang milu nih. Di Menawa Ratna. Om nak nguaso jagat Bali. Di Om. Om nyén? Om jak Tanto. Aduh, ngawang-ngawang kan. Mula saja yén di seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih, Neng. Lagi? Hah? Dia nggak ada orang apa? Mula seken, mula. Mula seken, mula. Udah terus yang gugut buyung nih. Wih, semua sikat beli dulu. Kan yang itu meju, ya, ya. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Permisi, gue. Wéh, kelanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Tolong, tolong, gendeng ni ke bintang kecil. Enak itu, encak mah kita orang yang. Iya. Tapi cara nak rauhan. Isi mencak, ah. Berarti radio kebiak-kebiut gini. Sing kebiak-kebiut. Kan? Ledat-ledut. Beli bagus saja beli ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli satata kéné. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Sekok, sekok. Kacang hijau jepuk, kacang hijau jepuk. Eh. Nak mau gendeng ngerayu ci, tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil ngenin tembok kan ya? Ayo proyek. Kenyem manis nemu madu. Asik. Lainang hati sedap terindu. Oh. Bilang wai aku ketemu sing itungan malam minggu. Kadén témplon nagih pesu. Rak nutup bis, rak nutup bis, rak nutup. Sing! Macet rak di Batubulan, usan. Musik, musik, musik. Enying budal murah. Dah, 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 dah. Kéné, bawa kéné. Cewek Banyuwangi rauh né. Oh, oh. Lakoné apa, Mas, mantep? Oh, ora ana kétok ana iki ora. Paling cicing ora cicing. Ora iso, ora iso. Manis kenyem iluhé, manis manganyudan ati. Peteng lemah dadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yén anak lingsir ngorahang, manis madu keucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegég ragan idiné. Yéning umpamian gula batu ragan atiné. Anggon beli tambah rikakala merasa uyah. Tulungin jeg ati terima tresnan beliné. Beli nyadelakan bahagia. Beli nyadelakan ati bahagia. Tepuk tangan. Ceng, ceng, siapa jungkret? Wéh. Ceo, ceo. Ceng, ceng, siapa jungkret? Iya, lu kesuwun. Nah, iya sebenarnya lengeh. Orang timpal nak buduh liut kita kunci buduh. Tadi yo buduh. Eh, pati rago lengeh-lengeh ya dua. Mangkin dumun. Jak kaluh aja sana, jak yang orto, jak mangkin luung bayu kan gitu. Ngéné. Laco tiang mitis dadi anak wani. Ados kénten laco punapi? Kéngkén niki mati, kapur. Ngantén mai ke umah adi mantu yo. Tuyul napi? Semengan kanti kepeteng ngumah celana. Ai. Nganti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang makuris. Oh, brengok. Bangun, bangun, nguda cai sing nyak bangun. Wéh, wéh, napi, ai? Napi bangun? Bangun jadi orang. Yén moné jegég-jegég bajang-bajang édi. Sanglah iya dan di Sanglah. Tunian di Bayung Cerik. Dani di Sanglah. Ayo dia. Aduh, jatuhnya mula singget empung sing rasanya. Di Kayodya. Nah, suam pemondo, suam pemondo, jangan sing, jangan Adi suam. Sing nyak bangun, ayo. Adi jak gemas jadi. Aduh, nyak nama kok kéné, yo nih. Eh, tapi lu nggak di. Nyén orang gék mem, nyem. Ditu nyem. Ini ratu, kanti mau pelelotan. Eh, betul capruk. Eh, capruk. Nyén orang nyem. Ngawak, nyén orang nyem. Camplung. Nyén orang camplung. Ditu nyem. Nyam. Nyam umu. Wah. Bohong suruh umat bisa manusia. Pembersih. Pembersih olah toh. Eh, sebenarnya ini nih mai bani kincak-kincak mai. Yang raja di raja, uli pakaian, uli busana, sebuah raja. Sawah, uli jo. Uli ditu mai. Eh, uli, uli jo. Tong tang tong tang nong nang neng pur. Ada nih. Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu cantik lebihan bubur. Tong tang tong teng nong nang neng tong. Ada nih. Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu barang kamu ngelenong. Ngomongin dia. Tong tong teng teng tong tong teng teng. Artinya? Dagang bakso liwat. Sekarang aduh sekarang. Oh ya guys. Ané Niko cantik tuh, ané Niko cantik tuh. Ané Niko di tengah tuh. Ih, itu aja beli, beli pasti berat. Itu nyala-nyala jik. Beli sira pesené? Beli sing ja ada lén. Hah? Raja diraja, ratu pararatu. Beli. Hah? Adan beliné. Siapa? Éh, mula raja lengah, mula raja. Adané ngesap. Waduh. Adané ngéné. Nyén adané? Badar. Badil. Sing ngomong. Lah di om ajak tante balik. Baru aku. Adan tiang sing ja lén Padmasana. Padma Agung. Menang orang Padmasana. Padma Agung adané to. Permisi Padmasana jén. Mimi Ratu Betara. Tekan masih hidup, masih kekéné. Saking puri. Raja. Puri dija? Menawa Ratna. Ah, suwet kayak cerita. Eh, buat tantangan bangsawan jadi. Puri di Menawa Rano. Oh. Ya, Raden Rano Karno. Ini nasi yang di Bang Igal cak sini. Oh, beli gitu, Tiang. Tiang, sing ja ada lén Diah Ratna Banyu. Ah. Saking Puri Manik Banyu. Berarti saya banget céléng. Ah. Iki aran tiangé Diah Windusari. Nah, itu. Iki. Titiang nggih deblok. Mi. Titiang kecoba. Mi Ratu, pakai lépék di alun-alun. Artinya? Nyonya lépék ayun-ayun. Win, win, win. Win sudah mau mati. Ini tepuk nak anu, nak bajang-bajang. Ya nak tumbén nepuk nak jegég-jegég. Man? Biasané ditu nak dadong-dadong kan. Jadi kéngkén. Yang dot kénto. Sugih, sugih. Sugih. Mak, mriki kan ngelah taruh. Takon um yang. Kudang hektar tanah dini? Ijo. Ijo tanah ijo. Di Menawa Ratno. Di Menawa Ratno. Nang sugih. Itu, Bib. Tanah yang lah, ya, omak. Di Sanur. Yang ngaburi itu. Puri apa? Di Pat Nganam. Nomor 10 X. Oh, berarti mula nak sugih kan liu ngaé puri. Sugih. Sing kuang apa? Sing kuang. Mangkin? Don kénto. Ada yang? Yolas, rayu, yén I Déwa ngidang ngarayu. Ada yang? Adi itu, apa ketagih? Cucuk. Cak. Tap, napi? Cawet. Cawet mabordir sih, cawet jelas di Romé. Adi, sugih né. Dua gelincah. Tanah liu. Ini balik. Ih, ampun kéto, Di. Iya, Kong. Hah? Ampurayang titiang. Nah, mai, Pak, beli, Di. Ya, lamun niki ké bagus piagungé. Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melet. Kayun dados rabi. Liu nak melet nyak sing. Ah, ya, nak, ya. Aduh, jiket lo nak sing sing lebang. Lo nak sing lebang. Iya, Bang. Jadi, iya. Lo jo kéto, dah belum dadi nak lo sing kéto. Eh, lo belum. Eh, Dagang istri. Lo bisi tulis nak. Mula né, mula dasar, mula dia mau budok. Itu gelah sugih. Sugih. Nyén sing dot kena sugih. Oh. Yén I Déwa nyak beli pilih motor diparkir. Ini lah. Ayo nak punya penonton ini. Tujuan sana sih. Oh, maksud. Layang tiang lo, tiang nénten tresna sareng Ida Beliang. Iya. Beli. Ada jadi sangat aku tiang. Oh, ya lemah tiang masih ada tiangnya. Sing ya. Jadi kéné coba ngitung nih. Kan ada payu masih gitu. Anu jam latihan gitu. No, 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 no. Yén adi nyak, yén beli aduh. Itu boné Prisker. Eh, apa namanya? Skincare. Skincare. Yén I Déwa aja GBU kan boné itu. Sing bisa muta-muta. Aduh, ngelanang kencing itu deh. Rayu malih, rayu malih. Sing nyak, yang mana? Oke. Sing nyak ada yang tadi paksa. Kena ini ayam apa ukurannya yang isi. Yén kéné sing nyak, aku lagi pis. Diolas, yuk. Eh, kok dia cara nyak? Tadi pisnya sang-sang gitu. Sing nyak, soalnya masih beli badut yang nyak, sih yang. Sing nyak, I Déwa kedua aku masih. Oh. Papan banjir-banjir liu, I Déwa karang pengempel got. Karena Gianyar bergetar. Mengejar yang nasi liu jalan benyah gitu. Nah, nah, jadi ini kelurus di kayu ini dia wajah beli besi. Oh, orang sing nyak ada pengitungan. Eh, kena. Memerut masih. Uli alus. Gelah dok kén. Dalam nang kuping. Kon, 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 Windusari, Windusari. Eh, saya duduk, ya. Sing tugas. Rayu, rayu, rayu paksa. Artinya? Rayu kadang-kadang. Ini nanti dulu. Sing ngajak paksa. Oh, kalau maksa kita hitungnya. Nyén kan widangan ini di HP. Arep yang dulu. Ah, arep yang dulu. Nah, sudah, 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 sudah. Ayo, ayo, ayo. Eh, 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 eh. Kedatang kori, kedatang kori. Eh, eh. Bos keras, bos keras. Lihat yang dulu. Ini, ini. Ini, ini, ini. Ini dong. Ayo. Iya. Lawan, lawan. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, siapa nih? Aduh, céléng apa bulat? Aduh, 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 aduh. Héi! Nyén ci? Tawang ci gelah. Raja di raja terkenal. Watani kelod. Bukti payas cara pengemis. Tak intok dirimu. Cak, cak, cak. Tongah juari bani ngébong gelah kanti mantep di besi itu. Cuk. Laksamana sikian titiang, tiang parna titiang saking busana kuwe wantah putraning Sang Hyang. Onyang menawa putraning Natawa gelah lekad di puri. Eh, puri napi? Nah, sing hitung. Eh, sesang kita. Tiang kenal pada dari raja, nah. Ada yang masih ada belane, tiang ini di alasé. Cara pocok jeneng cik. Cai kekene cik. Mau aku si purusa, cara wani. Nah. Janganlah terlalu somah tu. Oh, ini ada orang aku. Ya, pira niki melah calon? Banyak kau. Banyak kau. Nawegang dados Ida Dwagung Istri wantah tetamun pelungguh cokor. Bener. Macem-macem. Raden Raja. Yén manah-manah titiang wantah puniki wantah pepadan. Palungguh Cokor Déwa putrining Sang Hyang Wenang. Ida Déwa Agung putra putrining Sang Hyang Wenang. Yén asapunika, sat waluya titiang lataring sajeroning boga sané sampun mesra saking Sang Hyang. Yén asapunika, mangda nénten titiang ngentuk-entuk bayang titiang. Ah, Ibu tuh. Pas bunga, Cik. Menarian lo tadi. Ya, lo tadi. Oh, aku di situ, ya. Mriki, mriki. Lu nak misi mancing, kita naik. Aduh, gitu. Aduh, lo kan yang boleh nak uluk-uluk ya, kau. Nyelak mata laksana, Cik. Jangan si sendok ke dia. Iya. Lawan tu, lawan. Nawegang titiang, yan asapuniki pamargi duéné. Luwih Palungguh Cokor Déwa micayang titiang wantah katak. Taler wénten pangancangané, punika wantah sandang sané tunan titiang. Asapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa? Nah. Nantang bahaya, kalih mati, cai. Nah. Apa itu? Hei, kéné nah. Nyalah-nyalah, cawan, maju. Edan, silat-silat, cik. Jurus apa ada nih? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sudang suki. Pada aku nih ngemang tau. Sudang suki. Kan. Cik, maju, cik, lawan. Maju, beli, maju, beli, maju, beli, maju. Adi bani ngadang belecan. Tahu aja. Cik, mau lemah. Ijo ditanya. Hei, hei, ijo man penyoleng sero nih. Sing ngadung. Beli, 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 beli. Aduh, lawan itu cara lawan nih. Yan sampun iki, sampun aku jeg kayun Ida Déwa Agung Putra. Yan sampun titiang melang sané mawasta patut. Satyameva jayate, Bang Hyang, titiang jagi nyerahang. Ya, lawan 13, Bli. Rada bani kén sipak. Siapa? Pokoknya lawan tuh, lawan. Kayaknya yang buat kalah, dia mau pada aku. Nggih. Ampun beking, ampun wénten. Boleh. Nih, sak mako linggis wajah makin. Nah. Rumah sakit apa kuburan? Nah. Nih, sak mako. Pipet. Ada mipet. Kedua kita minum. Pakai cicang singa. Wah, lawan tuh. Ayo. Beking yang banyak. Aduh. Ih. Kén kéné kalah nyén. Lawan. Siap. Lawan. Aduh. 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 Hei. Yén terus ya Bang Agung, bisa benyang gelah dunia. Hah, Bang ya? Patih Agung ijo, Paman Agung ijo. Gong. Apa gong? Gong. Awas. Awas.